teman-teman, perkenalkan nama saya Alicia Sayuni Brusen, tingkat 2 reguler A, Prodi D3 Farmasi, Poltekkes Kemenkes Kupang. Kali ini saya akan memberikan pelayanan informasi obat batuk. Di sini ada obat batuk sirup Siladex untuk batuk berdahak. Obat Siladex merupakan obat golongan bebas terbatas yang mudah didapatkan di semua apotek yang tersedia dalam bentuk sirup 60 ml. Khasiat dari obat Siladex ini sebagai mukoliptik dan ekspektoran untuk meredakan batuk berdahak dan mempermudah pengeluaran dahak. Aturan pakainya untuk dewasa dan anak-anak di atas 10 tahun 3 kali sehari 1 sendok takar. Untuk anak-anak 5-10 tahun 3 kali sehari setengah sendok takar. Rute pemberiannya secara oral, yaitu diminum melalui mulut. Efek samping yang dapat terjadi jika Anda mengonsumsi obat Siladex ini adalah mual atau muntah, diare, sakit kepala, ruam kulit, dan banyak mengeluarkan keringat. Bagi ibu hamil, sebaiknya penggunaan obat ini harus dikonsultasikan dengan dokter terlebih dahulu. Obat Siladex ini tidak disarankan untuk dikonsumsi bersamaan dengan obat antibiotik seperti amoxicillin, cefuroxim, doxycycline karena akan meningkatkan konsentrasi antibiotik sehingga dapat mengganggu kerja obat dalam tubuh. Obat Siladex ini disimpan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius. Harga eceran terbatas yang tersedia di apotek yaitu Rp16.000. Sekian penyampaian informasi obat batuk Siladex. Terima kasih.